طالما أشق غرامي يا نور الوجود، طالما أشق غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، طالما أشق غرامي يا نور الوجود، طالما أشق غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. Telah lama hati ini rindu padamu, telah lama hati ini rindu padamu, hati dan bibir selalu panggil namamu, hati dan bibir selalu panggil namamu. طالما أشق غرامي يا نور الوجود، طالما أشق غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، يا أنادي يا تهامي يا معدن الجود. Kasihku Nabi Muhammad pelita kalbu, kasihku Nabi Muhammad pelita kalbu, hampir tak mampu hatiku menahan rindu, hampir tak mampu hatiku menahan rindu. طالما أشق غرامي يا نور الوجود، طالما أشق غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. Engkau curahkan cintamu pada umatmu, engkau curahkan cintamu pada umatmu, takkan dapat ku membalas budi jasamu, takkan dapat ku membalas budi jasamu. طالما أشق غرامي يا نور الوجود، طالما أشق غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، يا أنادي يا تهامي يا معدن الجود. صلوا على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qaddaral mauta ala kulli dzi ruhin min makhluqatihi. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa yudhillullahudz dzalimin, wa yaf'alullahu ma yasha. Shadaqallahul azim, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, khusussa dâ' sadhâjâ para ghuru ngajhi, utamaèpon dâ' sè molja salèrana Kiai Haji Muhammad Sa'i beserta rajiyaèpon Nyai Aminatus Sa'diyah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Utamana dâ' tuan rumah Ibu Yuni sakaluwarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ jam'iyah muslimat rutinan An-Nisa sè sa'at samangkèn ampon alèngghi dâ' ka'dinto kalèngghiyân. Samoghâ'â kalabân bâdâna rutinan ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ kèngènga bârokaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngènga syafa'atèpon Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, molaè bilâ fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para hadirat muslimat An-Nisa sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mengingat tuan rumah sa'at samangkèn ngèkaè pottrana, jhughânan ngaholè dâ' sadhâjâ almarhum wa almarhumah. Samoghâ pottra dâri tuan rumah, Ibu Yuni ka'dinto, sè partama Anindita Trisna Asmara, sè kapèng duwâ' Berliana Ayuning Asmara, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi na' poto sè senneng alako bhâghus. Na' poto sè senneng bân orèng acampo bân orèng sè senneng alako bhâghus. Sè kapèng tello' èdhâddhiyâghi na' poto sè bisa nyellebbhi orèng seppo duwâ'ân. Èdhâddhiyâghi na' poto sè bân Allah èparèngè rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah, barokana akèkah è sa'at samangkèn ka'dinto. Ala hadhihi niyati wa kulli niyatin shalihah jami'atan syamilatan min khairatid dunya wal akhirah bijahi khairil bariyah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati. Amin ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', Fatihah ka'dinto èusahaaghi dâ' almarhum wa almarhumah dâri tuan rumah. Sèttong almarhumah Ibu Masirah, almarhum Bapak Ridwan, almarhum Bapak Bahri alias Pak Mujar, almarhumah Ibu Sarimuna, almarhumah Ibu Sari Genti, almarhumah Ibu Mintiah, almarhum Bapak Busar, almarhumah Ibu Suami, almarhum Bapak Abdullah, almarhumah Ibu Sutri, almarhum Bapak Poniman, almarhumah Ibu Poniti, almarhum Bapak Supardi, almarhum Bapak Ali Hasan. Samoga sadhâjâ sè èsebbhut 14 almarhum wa almarhumah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kobhurrâ èparèngana bhâjjhrâ kaodi'na, ètarèma'a sadhâjâ amal kalakowan bhâghussâ, èakowa ommat Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokana salam ta'dhim sè bhâkal èmaosa sa'at samangkèn ka'dinto. Amin, Allahumma. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Kompolan aghung mon bâdâ olama sè dhâddhi perhatian ahli sama, rohani-rohani pas dhâddhi nyemma'. Samoghâ atè atamba semma', ya Nabi. Marhaban ya Rasulullah. Samoghâ kalabân bâdâna lantunan sholawat sè èatorraghi dâ' ajunan, ya Rasulullah, sadhâjâ sè maos, sadhâjâ sè mèreng, sadhâjâ sè noro'aghi èsto, nyo'ona parèngè barokah, ya Rasulullah. Nyo'ona parèngè syafa'at, ya Rasulullah. Fid dini wad dunya wal akhirah, èparèngè kabhâjhrâ'ân sareng ajunan, ya Allah. Malaèkat rabu neng è kompolan ulama, barokah toron neng è kompolan ulama, rahmat toron neng è kompolan ulama, ngarep terros asareng bân ulama. Ya Nabi, ya Nabi Allah, ya Habib Allah, nyo'ona jhâ' papelka'aghi abdhi dhâlem sadhâjâna sè asholawat sa'at samangkèn, ya Nabi Allah. Nyo'ona pabisa'aghi nyèyom padâna ajunan, ya Rasulullah. Nyo'on pabisa'aghi nyabis astana ajunan, ya Rasulullah, sopajâ bisa bârâs dhahir bân bhâten abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Rasulullah. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Samangkèn ampon bulân Sya'ban tangghâl malem, bo, malem tangghâl 19, malem tangghâl 19. È dhâlem bâdâna bulân Ramadan sè bhâkal dâteng, dân kaulâ coma aberri'â tao ponapa sè dhâddhi èlangnga ghânjhârânna powasa. Èngghi. È dhâlem sèttong kètab èterrangngaghi, sabellun nerrangngaghi ngolas tentang èlangnga ghânjhârân powasa kaulâ ajunan, kaulâ nerrangngaghi coma pasèra sè wajib apowasa. Wa syaraitu wujubis shiyam, Èngghi ka'dinto bâdâ tello'. Syarat wajib rèng apowasa bâdâ tello'. Èngghi, sè partama, orèng sè berkewajiban apowasa panèka sèttong kodhu Islam. Dhâddhi mon bânnè rèng Islam ta' osa apowasa, parcoma. Karna syarat wajibbhâ panèka kodhu Islam. Sè kapèng duwâ' èngghi panèka orèng sè andi' akal. Islam andi' massè Islam mon ghilâ, ta' ollè powasa, ta' sah powasana. Sè kapèng tello' èngghi panèka kodhu baligh. Mon sanaosa ta' apowasa, ta' ponapa. Dhâddhi katello' panèka ta' kèngèng nyèngghâ. Sala sèttong mon èlang, maka ta' sah powasana. Saompama Islam, baligh, akal èlang, ghilâ. Èngghi, maka powasana ta' sah. Èngghi. Sè kapèng duwâ', ta' ghilâ samporna, baligh, kèng bânnè Islam, maka jhughân powasana ta' sah. Dhâddhi tello' panèka ta' kèngèng èdina. Mon tello' panèka èdina, maka ta' sah powasana. Nèka syarat wajibbhâ powasa. Wa faraidus shiyam arba'atu asya. Sè kapèng duwâ', rukunna orèng apowasa bâdâ empa'. Kènga'è, sè ghuru, wajib orèng apowasa nèka bâdâ tello', samangkèn rukunna orèng apowasa bâdâ empa'. Di antara sè partama, kaulâ ajunan sadhâjâ è dâlem rukun powasa panèka an-niyatu fil qalb. Niyat kodhu kowat è dâlem atè. Saompama sampèyan apowasa, niyat èkaloppaè tengnga malem. Tempatta niyat panèka bâdâ neng è tengnga malem. Mènangka bilâ loppa powasa, berarti ta' tarawè orèng panèka pon. Jelas? Sebab sè lastarè sholawat, sè lastarèna asholat tarawih, sè jelas nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhish Ramadhana hadzihis sanati fardhan lillahi ta'ala. Ika. Bilâ orèng panèka ta' niyat, berarti orèng nèka ta' tarawih. Èngghi. Sè wajib paginya puasa, malem sunnah. Tarawih, tadarrus, qiyamul lail. Èngghi. Sèngghâ katemmo dâ' Lailatul Qadar. Nèka sè penting. Dhâddhi sè partama, rukunna orèng apowasa, napa? Sè partama, niyat. Sè kapèng duwâ', kaulâ ajunan al-imsaku bil akli wasyurbi. Kodhu nyegghâ dâri makan so mènom. Nèka rukun orèng apowasa. Kodhu nyegghâ dâri ngakan so ngènom. Walaupun sedikit, contona mangkèn bu-ibu, aola ghângan, iyâ, sakonè' sabâ'. Nèka ta' ollè. Walau bi qalilin, sanajjân sakonè' arassaè, pas èpalowa, ta' ollè. Paham èngghi? Polana mangkèn, bocah ta' maso' ka gherrungan, ta' bisa. Sebab sè menikmati dhâ'ârân nèka lidah. Èngghi, bilâ lidah ampon tersentuh, umpama bâdâ lipen bâk manis, jhâ' angghuy, batal puasana. Èngghi. Bâdâ lipen bâu, bâu rassana ro'om. Nèka ta' kèngèng. Ta' kèngèng. Lipen ro'om nèka ta' kèngèng. Anapa? Karena sudah segar-segar masuk ke anggota badan kita. Dhâddhi ta' ollè. Sè nomor dua panèka napa? Menyengaja, al-imsaku bil akli wasyurbi. Nyegghâ dâri makan so ngènom walau bi qalilin, sanajjân ta' ollè. Ta' ollè cep-cecepan, ta' ollè. Sè kapèng tello', al-imsaku bil jima'. Al-imsaku bil jima', nyegghâ dâri jima'. Mon orèng tadâ' hubungan antarana suami istri, maka nyamana orèng panèka azina, tapè mon bâdâ hubungan pernikahan, maka orèng nyamana jima'. Dhâddhi bâdâ hokomma tersendiri, bâdâ nyamana tersendiri. Nyegghâ dâri jima'. Nyi, saupama ghi, ta' ajima', Nyi, karo èpanyandher, ta' ollè. Nyi? Anèka hokom, kaulâ mon bâdâ è pasa'an, kaulâ ta' nerrangngaghi nga' nèka, ten. Èngghi. Tako' sampèyan, dinah, Ka', kor la. Bâh, ta' ollè. Paham, èngghi? Enga'. Bilâ sèyang, mon malem sus ampar. Èngghi. Ampar. Paham, èngghi? Sè nomer tello'. Sè nomer empa'. Al-qai'u bi amdin. Ngota kalabân nyegghâ kaangghuy ngota. Nyegghâ kaangghuy ta' ngota. Al-qai'u bi amdin. Contona, sampèyan pon èngghi apowasa. Dhârina abâ' ta' nemmo alasan, ènca'na mon ngota kodhu ambu, pas èkerrok. Krok, krok, krok. Ngota. Batal karena èsengaja, batal. Adhu, mon dâ' iyâ engko' andi' panyakèt emma. Engko' ngota malolo. Mon ngota malolo, ta' ollè ambu karena sudah berpenyakit. Sè ambu panèka mon neng, neng, neng. Oh. Nèka ta' ollè. Nèka sè nomer empa'. Pon marè ghi, èlanjutta. Napa polè sè kodhu kaulâ ajunan ngaonèngè è dâlem rutinan panèka? Rutinitas è dâlem pangajiân nèka kodhu lakonè, jhâ' ngèdingngaghi malolo. Ma'lè napa sè èkoca'aghi manfaat? Zidal khair. Manossa sè atamba kabhâghusânna, bânnè atamba kajhubâ'ânna. Nèka manossa sè enga'è, berarti mon noro' muslimat an-nisa kalakowanna jhân ta' bârâs, berarti ta' manfaat ghânèka. Èngghi. Mon kalakowanna jhung bârâsân, iyâ, ko' mon bâdâ keterangan dâri nyaè, ko' jhâ' rèng mantep, berarti sè mamantep Allah, bânnè nyaè, Allah sè mamantep. Engko' cermet ka nyaè, engko' polana nyèngghungan, berarti dhibi'in andi' kalakowan ta' bârâs, bânnè kaulâ nyèngghung. Semua sè bân kaulâ èatorraghi ka ajunan nèka sèfatta umum, bukan pribadi. Dhâddhi kaulâ mènta tolong, polè. Sè tello' ghellâ' pon marè, sè empa' marè èngghi, ollè pètto' pon, dhâr-nyandhâr ollè pètto' keterangan sampèyan. Mon neng bungkona ollè napa mangkèn? Kaulâ tanya'a. Ollè bilâ'. Èngghi ta? Dhâddhi barokana pangajiyân luar apa ta' osa mellè nyanyor, bâdâ nyanyor. Napa sènga' kor jhâ' kaloppaè tokang syuting nyanyor marèna. Sènga', dhâggi' paè kaloppaè. Supir ghânèka mending supir pribadi ghânèka, ana' kaulâ ghânèka. Tako' ma' èsangkèn bhindhâr Ainun la kabin èngghi. Èngghi, nèka ana' kaulâ nèka, sè nomer tello' nèka. Nèka ghu-aghu ghântèna kaulâ. Insyaallah nèka. Iyâ, ana' kaulâ nèka. Dhâddhi opamana, opama ta' tao mellè, tao mellè tao ka' ruwâ, Bu, èngghi. Nèka ta' asakola, coma ngajhi lakona. Pon, shallu ala Nabi Muhammad. Bilâ ampon kaulâ ajunan ajhâlannaghi powasa, sè jelas napa sè dhâddhi kakoranganna powasa, kakorangan è dhâlem ghânjhârân bân kaulâ èoraya èngghi. Kadhâng sampèyan parcajâ ka keris. Èngghi, parcajâ ka dhukon nèka ta' kèngèng. Napa polè sampèyan pabâdâ kajuwân rajâ? Mon tar ka kajuwân jiyâ sapa sè nalpè' mon kè' pano bârâs. Pas apangèran ka kaju nèka nyamana syirik. Èngghi. Mon entar ka bhuju' rowa tekka hajhât nèka ta' ollè. Allah sè aparèng tekka melalui barokana bhuju'. Sapanèka. Dhâddhi carana barokah nèka kaulâ bân ajunan moghâ pahama. Kadhâng kan orèng bânnya' napa simpang siur sè nyarè jhâlân kasogiyân. Bânnya' mungkin. Bânnya' sara èngghi. Lah nèka molaè ampon. Abâ' mortad ta' terasa. Èngghi. Maka orèng mon mortad panèka ghun koro karè dusana, amal bhâghussa lobâr. Saanyama solat kodhu ghântè polè dhâri adâ' mon orèng mortad. Pandi otang bârâmpa ratos raka'at, bârâmpa èbu raka'at. Mon orèng panèka pon èkenna' mortad. Èlang sadhâjâna mènangka dhâri panèka, kaulâ ajunan sadhâjâ ngèrèng è dhâlem bâdâna powasa panèka, jhâlânè kalabân èhlassa atè. Bâdâ sèttong keterangan sè nerrangaghi sè ka'dinto bunyi. Sabbhâr panèka bâdâ tello' parkara, sèttong sabbhâr. As-sabru salasatun. Sabbhâr panèka bâdâ tello' cabang. Sè partama, as-sabru 'alal ma'siyah, sabbhâr ngadhebbhi, nahan, nahan. Maksiat panèka bânnya'. Bâdâ terro jhuko', nèka mon abâ' bâri' la marè sè terro polè, nèka nyaman maksiat ta' atè ampon. Norotè hawa, dhing la ta' andi' pèssè sè lakè' ngèjheng nèka pon. Ayo, Ka', sè lako, Ka', la nèka ta' kèngèng. Dhâddhi, mon manossa panèka ngalantor napso, maka sè bâdâ è dâlem rumah tangga nèka ta' sakinah, pon, ta' aman. Sè bâdâ bi' pèssè, pèssè bi' senneng, senneng bi' senneng. Dhila abit, napa sè ètuntut ka sè lakè'? Mènta pèsa. Anapa? Karena sudah merasa tidak tanggung jawab. Napa sè èkoca' rèng lakè' tanggung jawab? Bânnè rèng lakè' sè nya' pèssèna, bhunten. Sabâb okoran rejekkè nèka Allah ampon sè aparèng. Mon kaulâ ajunan sadhâjâ ngokor polana sè ta' cokop, apa ngrasa rèng lakè' ta' tanggung jawab? Allah panèka adil, nè. Bâdâ sè èpasoghi è alam dhunnya, è alam akhèrat mellas. Akadhi dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasya'u liman nurid." Nèka dhâbuèpon Allah. Sapa orèng ngarep senneng bâdâ è alam dhunnya, ta' karna sèngko', bi' sèngko' èberri'â, tapè neng akhèrat orèng jiyâ ngolongowan. Ta' bhâkal ngaollè ridhona sèngko', ta' bhâkal ngaollè rahmat dhâri sèngko'. Rahmatta Allah sè 100 panèka bân Allah èdu'um bâdâ neng dhunnya sèttong, karo. Sennengnga kaulâ ajunan sona' poto nèka sèttong, karo. Èngghi, sayangnga kaulâ bân ajunan ka na' poto, tapè sayangnga Allah sè 99 paghi' ka hambana sè atoro' dhâbuna Allah. Pakon ka pangajiân, mangkat ka pangaji. Torè jâgâ puasa kita dari hal yang membatalkan kepada puasa. Di antara sè laèn, hokom nerrangngaghi sesuatu sè abatallaghi puasa dhâri lèsan. Napa contona? Arasanan. Kènga'è. Adu domba. Èngghi. Sènga'. Orèng sè teppa'na puasa, kasokan arasan. Lè'-sellè' soson pètto'. Kan pètto'. Essus, essu, erna, polong cappè' dâpa'. Ghi, ènga'è. Nyaè maleman itu ya morok anu, engko' èperrèro, ta' iyâ. Apuasa, puasa. Bâbâr. Enga'. Mè' toro' kaulâ, jhâ' sampè' kaulâ ajunan bilâ apuasa nèka kodhu apuasa. Napa sè èkoca' puasa? Puasa panèka mencegah dari hawa dan nafsu. Bilâ pon para' abuka'a, ajunan ta' osa long-mapolong pa-ponapa. Kolek, bidhâng, es, satè. Lah, nèka ta' ollè asli. Makruh. Dâ' remma nyè mon terro. Ya, jhâ' sabhârâng. Bilâ mangkèn sampèyan mecek kakalan, kakalan malolo. Sanèka ta' osa nya'-bânnya'. Bânnè polana sè mampu, bhunten. Orèng apuasa nèka kodhu nyegghâ dâri perbuatan sè èkaterro. Napa polè pas kabbhi katerro? Dhâggi' kemma nyaman kolekka tapaè sè kolekka nangka. Oh, nyamanan tapaè. La, engko' nangka ghâbây duwâ'. Ghâbây duwâ'. Sènga'. Jhughân mènta tolong. Bâkto sè sanget barokah du'ana kaulâ ajunan è bâkto asahur. Orèng asahur, kaulâ mènta tolong. Karna niyat èsabâ'na neng è bâkto sahur, kadhâng niyat èsabâ'na neng è sholat tarawih, dhing la pon lastarè, mènangka è dâlem sahur kaulâ ajunan jangan terlalu israf. Berlebih, nèka ta' kèngèng. Adhu, polana sè apuasa ampon. Palèng sunnana orèng asahur nèka dhing la pon para' imsak. Asahur ampon. Pokon sahur jhâ' terlalu bânnya'. Anapa? Sebab mengakibatkan tidak sehat badan kita. Mon bhâdhân panèka bânnya' ghâllu, ghun sobbhu sampèyan ngoca'on, "Wah, sè bâdâ èngghi." Tapè mon sahur sedang-sedang saja, èngghi, wa kullil umuri ausatuha, neng è tengnga, ta' bânnya', ya ta' sakonè', sè pentèng kowat è dâlem apowasa nèka tergantung dâri niat. Mon niatta kaulâ ajunan sadhâjâ kowat, walaupun sakè' bân Allah tapè mon niatta kaulâ ajunan èghântongngaghi ampon ta'allak, èghântongngaghi, "Ko' bâ' kowat yâ lagghu'," ta' kèra kowat. Jhâ' niatta pon ta' kowat. Padâna Yu Zahra, andi' songkan lambung nèka sabhârâng kencing manis, niat kowat. Engko' ma' polè ka patè. Engghun koro ta' ka patè engko', apolè ka patè engko' pagghun powasa. Èpakowat bân Allah, pagghun dâpa' ka bâkto maghrib. Dhâddhi niat kodhu kowat, ta' ollè andi' pangrasa, "Engko' bâ' kowat yâ, bâ'." Ambu ghânèka pon. Napa? Likulli niyatin, niatta korang sèpa'. Bilâ niat ta' sèpa', maka kaulâ ajunan sadhâjâ sè rogi dhibi'. Moghâ manfaat barokah. Ngèrèng èakhèrè kalabân istighfar sebagai salam perpisahan. Kaulâ ajunan è dhâlem muslimat An-Nisa panèka katemmo neng è bulân Sabâl sè bhâkal dâteng. Semoga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' èparèngana omor sè barokah, utamana tuan rumah parèngana tekka hajat sadhâjâna, na' poto kaulâ ajunan, keluarga kaulâ ajunan bân Allah èparèngana katennangan jiwana, rezekkina sè bânnya', sè halal, sè barokah, kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa kulli a'malin shalihah jami'ah syamilah min khairatid dunya wal akhirah bijahi khairil bariyah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah. Engka'. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal Allah. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni. Moghâ èangghebbhâ ommat Muhammad sèngghâ mèlowa du'uman syafaat èso'ona sampè' tamat. Husnul khotimah asareng rahmat. Astaghfirullah Rabbal, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sadhâjâ jam'iyah muslimat An-Nisa sè èseppowè sareng Nyai Hajah Aminatus Sa'diyah, ya Allah, nyo'ona dhâddhiyâghi jam'iyah sè husnul khotimah, jam'iyah sè barokah, jam'iyah sè amanfaataghi, ya Allah. Nyo'ona tabi'at-tabi'at jhubâ' nyo'ona obâ'âghi, barokah istighfar sè sa'at samangkèn èlantonaghi, ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma inna nas'aluka an taftaha lana bikulli khair, wa an tafaddala lana bikulli khair, wa an taj'alana min ahlil khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina wa ashabina min kulli mihnatin wa bu'sin. وفتنة وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ajunan Tuhan sè ngaonèngè dhusa mata abdhi dhâlem, ya Rabb. Ajunan Tuhan sè ngaonèngè dhusa lèsan abdhi dhâlem, ya Rabb. Ajunan Tuhan sè ngaonèngè dhusa atè abdhi dhâlem, ya Rabb. Sapora'aghi abdhi dhâlem, ya Rabbal Alamin. Sapora'aghi rèng seppo abdhi dhâlem, ya Rabb. Sapora'aghi na' poto abdhi dhâlem, ya Rabb. Dhâddhiyaghi na' poto sè Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya Rabb. Utamaèpon dâ' sadhâjâ jam'iyah muslimat an-nisa sè sa'at samangkèn ngalaksana'aghi du'a amunajat dâ' ajunan, ya Rabb. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ngèrèng adu'a bulân Sya'ban bân bulân Ramadan, noro' bunte' èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Samoghâ amanfaataghi, abaroka'aghi, khusussa dâ' kaulâ ajunan bân na' poto kaulâ ajunan, Jam'iyah Muslimat An-Nisa, samoghâ bân Allah èdhâddhiyaghi jam'iyah sè ahli sowarghâ sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Èparèngana lanjhâng omor sè barokah, èparèngana dherres rezekkina sè amanah, kalabân barokaèpon ajunan, ya Allah. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. قلبي يحن إلى محمد، ما زال من وجده متيم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. ما لي حبيب سوى محمد، خير الرسول النبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أبناه ثم به تهيم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. في الحشر شفيعنا محمد، منجي الخلائق من جهنم. ميلاد سيد alaihi wa sallim.